wszystkich znajomych i całej rodziny. Dziękuję. Pozdrawiamy wszystkich w Nowym Roku, życzymy dużo zdrowia i szczęścia i spełnienia mryi i wszystko, co sobie kto Za życie. Tak, zamarzy. dokładnie. Chrystus się rozdaje. Sławimy Jego. Powiedzcie, chłopcze z Kapowiczte, czy chcielibyście takiego z rodziny, z znajomych pozdrowić i co byście im życzyli? Ja хочу pozdrowić Oresta Rewaka i jego żonę Emilkę i ich synka Juliana. Także wszystkiego dobrego w ten nowy rok. No i to tyle. No, a ja też bym chciał życzyć wszystkim wszystkiego dobrego na ten nowy rok, żeby się wszystkim było i daryło i żeby wszystko się spełniało to, co sobie wymryjają. A pozdrowić bym chciał przede wszystkim moich rodziców, sestru, szwagra i dzieci, moją dziewczynę Natalku, która tam stoi, co mi siedzi koło nas no i tak, i wszystkich moich znajomych. Wszystkiego dobrego w nowym roku. I wam życzymy wszystkiego dobrego. Dziękujemy. córeńku najkochańszą, mają 3 roki. No moich najdroższych wszystkich nie znają dlaczego. Tam moi kamery. moi doroгі друзі. Agnieszka, Darek, Rafał, Olcia, нема jej, десь втікла також. No i moją najkrащу подругу, która jest teraz w Kanadzie,
Маю надію, що прекрасно бавиться на українській канадській маланці. Ну і кого? Ну і вас поздравляю, що посвячуєте цей час, щоб це все награти. А що byś chciała tym wszystkim ludziom życzyć? Здоров'я, бо я думаю, що здоров'я найважливіше, вже маю доню, так що знаю, що здоров'я є найважливіше, любові, ну і сонця кожного дня, щоб тішитися цим кожним днем. От тим треба się тішити, кожним днем. Daj Boże. A jeszcze powiedz, odkąd jest przyjechała? No ja вже живу у Wrocławiu. Вродилася під Вроцлавем, але мої батьки є з нашої прекрасної Лемківщини, з Шліниці. Так що поздравляю всіх шлінічан. Dobry, zdrowimy, dziękujemy. Wszystkiego dobrego. Oleśnicy z Oławy oraz babciu, która w tym roku będzie kończyła 93 roki. O, to Babcia Lubcia. I co byś chcieli życzyć? Chcielibyśmy życzyć, żeby dalej się wszyscy spotykali w takim gronie, sympatycznie się bawyli, no i zdrowia, szczęścia, Zdrowia, szczęścia. najlepsze. Duże wnuki. A jak tu we Wrocławiu? Striczają się lemki? Słyszałem, ja teraz nie bywam, ale znam, że się stliczają. Jest dobry, no Tak, jest, cykliczne starają imprezy się różne. spotykać ludę i jest tak, A czemu ty przyszli na Małanku tu do Wrocławia? no bo tu jest najlepsza małanka. Dokładnie i najlepszy znajemy. I prosimy w następnym roku na Małanku. pewno Na budemy. pewno, zapraszam. Dobry, dziękuję. Вітаємо всіх на Вроцлавській Маланці. Тішимося, що ви з нами. Бажаємо вам всього найкращого. І бавтеся добре з нами. Не то тільки один рік, але також і більше. В наступних роках запрошуємо на Маланку Wrocławską. Bardzo prosimy, żeby jeszcze tu obecny nasz otec Matej Demeniuk nam też poważał wszystkiego dobrego na ten nowy rok, żeby nam się daryło, żeby wszystko było dobre. Від імені отця Пароха, також в своєму імені бажаю всім тут присутнім нам, нашим родинам і всього найкращого, і wszystkiego найліпшого в тому новому році, щоб ми завжди могли і знайшли час і на забаву, і на зустріч родинну, а також на молитву в тому новому році. Всього найкращого і wszystkiego найліпшого вам всім. Wszystkim бажаю. Moi drodzy, nie znam jak na waszych zegarkach, ale w mnie jest 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Szybko witamy 2023.
Pozdrawiam też Aniu Popowczak, która bardzo chciała z nami gdyski być, niestety się nie wdało, ale думам, że na pewno za rік будемо ще разом бавити. Ja pozdrawiam mojej najstarszej sestry, jak i w tomu misiaci narodziły synoczki i бажаю im всього доброго. To gratulujemy i życzymy mnoga lita, żeby się dobry ditoczki chowały. A powiesz, ty odkąd ste przyjechali tu do Wrocławia, z daleka? Ja przyjechałam z Poznania i studiuję. Ja z Перемишля, ale tutaj вже третій рік студію. I dobry się znate, Poznań z Peremyślą zeszli się we Wrocławiu. Jak to się stało? Akurat my je kuzynками. Tak, jesteśmy rodziną, także znamy się od zawsze, ale nasza rodzina lubi studiować we Wrocławiu, także mamy tu całą ekipę naszą. Tak jest. Także prosimy wszystkich do Wrocławia na studia, dużo się tu dzieje, że lemkamy. Potwierdzam, dużo się dzieje, robimy, zawsze jak jest okazja, robimy spotkania Mikołaje, Szczedry Wieczór, jak wypada w tydzień, zawsze się spotykamy, jak jest Od okazja. Jasyny. Tak. Także rekomendujemy Wrocław i zapraszamy. To bardzo wielka reklama, думam, że już teraz więcej młodych będzie tiahło do Wrocławia. Zapraszamy jak Mamy najbardziej. nadzieję. Дякую, красні. Wszystkiego dobrого вам, дівчата. Dziękujemy. Moi drodzy, w imieniu organizatorów naszego zespołu wszystkim mam Noa i Pajanita 2023. Szczęścia, zdrowia, Bożyna i tak wam życzę wodohraj! Христос ще рождає. Sławimy Jeho. Chcielibyśmy відати, чи chcете такого поздоровити в новому році і dasz to życzyty. Na pewno cię naszą rodzinę tu w Polsce, a także rodzinę na Ukrainie, zwłaszcza naszą kuzynku Marysiu. Tak, pozdrawiamy wszystkich naszych, którzy nie mogą nas gneski z nami być. Mużoły nas obserwują i nasze dzieci. Całą rodzinę. А що би сте хотіли życzyty? Zdrowia. Rodyni, wszystkim lemkam, Zdrowia. wszystkim znajomym. Zdrowia, a lemkam przede wszystkim, żeby się nie dilili, lem uczyli. I żeby się nie ograniczali, lem otwierali swoje hołoły. I Żebyśmy Gneska jeszcze to sobie zaśpiewali. O, to też. O, to ja budu смотрела na was, pozerała i mam nadzieję, że będę... Kazaty reszci, żebyśmy się siali zaśpiewania. Dobry. Думам, że kto się musi zaczati. Dokładnie. Z tamtego stolika tych młodszych. Duże zdrowia. Dobry, dziękuję i wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękujemy. Daj Boże. Thank
wszystkich, którzy by chcieli być na tej Małanci, a nie przyjechali, bo na przykład nie mogli. I powiem wam, żałujcie, jest bardzo fajnie. Małanka jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i wszystko najlepszego w nowym roku. No to właściwie, to jak tak już możemy, to ja bym chciał pozdrowić ci urody, no a czym by nie? Tak, przy okazji mojego kuzyna Michała Sokacza, który jest obok, właśnie przed chwilą gadał. No i czego życzycie? No przede wszystkim zdrowia, bo ostatnio z tym zdrowiem to jest ciężko. No, także Daj Boże, żeby było lepsze. tak, daj Boże zdrowia. No to na pewno rodzinu i wszystkich znajomych, no i zdrowia, szczęścia i lubowy. A powiedzcie, czym ste przyszli do Wrocławia na Małanku? Michał nie bude pierwszy. Dobrze, to ja może zacząć, co mnie doprieszało, bo Wrocław jest naprawdę bardzo fajną Małanką. Ja im przyjechał z Krakowa na przykład. I... Podnarkę. O, jeszcze z Krakowa. I może spotkać właśnie kuzyna, kuzynił, naprawdę bardzo dużo naszych ludzi i no i to się ciny, żeby kultywować nasze i dalsze to jak nuty, jak to się gada. Michał Kus z Krakowa, Kus z Bodnarki, czułam. A wy odkal? Ja z Ligneci. No i czemu przyjechał do Wrocławia? Właściwie to tutaj studiuję. A poza tym to jest bardzo fajna impreza. Już co roku się organizuje i znam, że co roku jest bardzo fajnie. No to czemu rezygnować z tego i desy inne. Wy ste rodzina, tak? Tak. I czy jest jakaś przeszkoda, że tak mieszkacie daleko od siebie, że ste się chowali daleko od siebie, czy nie? Czy właśnie taka Małanka to jest nachoda do tego, żeby się strityty? No jest to nachoda na pewno, ale my się akurat stryczamy częściej jak gramy na Małanci. Mamy dobry kontakt w jednym wieku z Mesut i Wszyscy maliśmy dobry kontakt i właściwie to tak naprawdę odległe tam, że jest daleko, no to nie nam nie przeszkadza. Widzimy się aż co chwilę. A nawet jak się nie widzimy dłużej, to i tak po tym normalnie sobie możemy porozmawiać. To powiedzcie jeszcze, jak tu lemki się trzymają we Wrocławiu? No mi ciężko powiedzieć, bo jeszcze nie studiuję, ale no... Ale wybierasz się do Wrocławia? No na pewno, tak dumam. No jak widno, to jest młode środowisko, wszystkie chcą tu przychodzić. A trzymamy się bardzo dobry. Często organizujemy jakieś spotkania, imprezy i znamy się wszystkie pomiędzy ludźmi. Także tu nie jest żadnych ścin. Wszystkich zapraszamy, naprawdę. To tak, pierwsze pozdrowię moich rodziców i moją sestrę, jaka już drugi rok z rzędu nie może być na Małanci, bo ma małą dziewczynę, także pozdrawiam Natalciu i Jarka. Pamiętam, jak chyba 3 roki temu życzyłam, żebyśmy się wszystkie striczali na takich zabawach i думam, że підтримam to życzenia, bo to jest najważniejsze, tak jak jsme gadali, żeby lemki się razem trzymały.